Dòkter Schwengel a para ketu un ratu na e parti di los bisa kon nos ta mir'é e obligashon òf responsabilidat di nos trahadónan den kuido pa vakuná i pasa booster. N'e momentu aki bo no tin, bo no por obligá, ya. Wak, si komunidat, si nos gobièrnunan ta haña ku esei ta nesesario, nan por traha un lei. Por bini ku un lei ku ta bisa tene ki nos ke pa trahadónan ku ta den kuido ta vakuná kontra di covid, ta sigui nan booster i ta solamente si tin un motibu médiko obyektivo pakiko ku nan no por vakuná, anto ei nan ta haña e eksepshon. Esei ta posibel. Ya, pero natural tin e responsabilidat di kada trahadó i si bo ta traha den kuido, nos ta haña e parti di protehá bo mes, protehá bo kolega, protehá bo pashèntnan, klientenan, habitante, ta importante. Esei ta unu. E di dos parti ta ku te ainda nos ta hiba komo Fundashon Mariadal e maneho ku pa e habitantenan di kas di kuido, Nos ta pidi e aprobashon di e famia pa e vakuná òf e booster. Yes, pa esunnan ku no por papia pa nan mes, korekto. Pa esunnan ku nan mes no por disidí, nos ta puntra e famia. I te ainda nos maneho ta ku si e famia indiká ku nan no ta di akuerdo, nos ta respetá nan nan desishon, ya, ku ta krea un riesgo sí den kas di kuido. Pasobra nos sa ku si bo ta vakuná, si bo a sigui haña bo booster, unu, e chèns pa bo pega ta bira ménos, e chèns ku bo abo ta bira hopi malu di dje ta bira ménos, pero e chèns ku bo pega kontagiá otro tambe ta bira ménos. Pero te ainda nos maneho ta ku nos ta respetá e de. Awor, danki Dios, un porsentahe hopi haltu di habitantenan ta vakuná. Esunnan ku nan mes no por a disidí, nan famia a bai di akuerdo. Pero awor aki e siguiente reto ta ku mi ke un súplika pa n'e momentu ku nos haña e booster, ku lo bay inkluí no solamente e variante di Delta, pero tambe e vakuna lo ta prepará pa por manehá e variantenan ku a bini despues. Mi ta ke hasi uso di momento aki pa pidi e famianan ei di e habitantenan ku mes no por disidí pa tuma seriamente den konsiderashon pa duna nos e nan aprobashon pa nos por booster e habitantenan aki tambe.